The second book of Kings, chapter number 9. Chapter 9. We read verse number 16 to verse number 19. Sifunda verse number 16 siyofika 19. The second book of Kings, chapter 9. Number 9. Amakhosi wesibili sadluko soshaka lolu. Negelo kwa kama wali kwa kile kama funda kwa hawa kwa ile funda kwa ile sisi. Verse 19 years. Ujehu wayesephela iwola waya eJezreeli ngokuba uJoramu wayelele lapho. U-Ahaziya inkosi yakwaJuda wayehlele ukumbona uJoramu. Umlindi owayemi ebhoshongweni waseJezreeli wabona iviyo likaJehu lisafika. Wathi ngibona iviyo. uJoramu wathi zithathele owehashi umthume ukubahlangabeza ngokuthi kusahleziwe kahle na. Owehashi wayesehamba umhlangabeza wathi isho kanje inkosi ithi kusahleziwe kahle na. uJehu wathi unandabani nokuhlala kahle na. Kuyela emuva kwabo wayesebika umlindi ethi isithunywa safika kubo kepha asibuyanga. Wayesethuma owehashi wesibili owaya kubo wathi isho kanje inkosi ithi kusahleziwe kahle na. Wathi uJehu unandabani nokuhlala kahle na. Kuyele emuva kwabo. Tampo ya Sesotho ibulela mantswala tela. Verse 16. Ibile Jehu kena koloi aya Jezreeli pande Jorame one asekame diphateng. Mme a ka siya morena wa Juda one a tlile ho bona Joramu. Ho boeme sebuhudi hodima tona ya Jezreeli. Sa bona sehlopha sa Jehu se tla. Sa re ke bona sehlopha. Joramu a re ho mpe mokalli e mong a romele ho ba kgakgaletsa. A re na ke kgotso na. Yaba mokalli ho tloha a ya kgakgaletsa Jehu a re o itswe ke morena. Na ke kgotso na. Jehu a re o na le taba efe le kgotso. Fetela morao ho nna sebudi sa ho wa sa re lenqo sa le fihlile ho bona empa ha le bone. 19. Abuyela a romela mokalli e mong a tla ho bona. A re na o itswe ke morena. Na ke kgotso na. Jehu a re o na le taba efe le kgotso. Fetela ka morao ho nna. Babe nami kaJesu waseNazaretha, Baba nalithi lakho sakhethekile kwakhona nawe. Baba ibonakalise inkosi enhlizweni zethu bese liyatshaya lumile. Baba siyabonga nasekuseni Baba la inceke yakho isena ngaphambili. Unkulunkulu mandla wonke siyazi ukuthi wena Jehova msebenzise Baba ekuseni. Akabe ithulusi inkosi esetshenziswa nguwe esiyayibonakalisa empilweni yakhe. Siyamazi imjwayele kepha Nkosi wena kuphela kumele umsebenzise. Egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. You are true.
preaching there. besishumayela khona Wabona sefina se behlabelela lo mhlabeleli from top to bottom. besuka le eqaleni kuyofika ekugcineni Kuna musi transfer. kunala sifika sithi Kile mutsepi wa. mina ngibe othembekile Sichale sahaba. esizweni sakho Haisi tale mwana. noma umsinda Ole fasi. la emhlabeni But today I came to say namhlanje bathandwa ngize ukuzothi there come a time siyafika isikhathi where things must change la izinto kufuneka ziguquke khona and change for the good. iguqukele kube unaphakade Alright, balanga English, asifundanga ngesilungu but in Kazakh area, kodwa kunala engichaza khona what you know about peace, wena wazini ngokuthula fall in behind, iya emva kwami fall in behind. wela emva kwami The reason why they fall in, isizathu sokuthi ngithandele egameni lithi wela emva kwami because in the military, leli gama esilisebenzisa le esisotsheni uma sihamba siya phambili uma ibutho liya phambili uma wena uzohlangana nathi iplatoon yona iqhubeka njani ihamba ask the leader of the platoon, wena ubuza umholi weplatoon ukuthi ngingangena fall in. uthi wela ngasemuva asinaso isikhathi sokuthi sikhulume We are on the march. thina siyamatsha So join our marching way. wena hlanganyela nawe ungene kwimatshi amen I came to say today, ngize ukuzothi namhlanje there are times kunesikhathi where we must come to a stop la funeka sibe khona and things must change. izinto ziguquke Live your life empilweni yakho and change for the good. ziguqukele kube nomphakade izwi likaNkulunkulu likhuluma lithi By faith, ngokholo you can say, to the mountain. ungasho kwintaba uthi In other words, you can tell the mountain, wena ungayitshela intaba uthi for the mountain must move. intaba suka And always release the path thina njalo siyageda kule ndawo where the Bible says, la ibhayibhili lithi by faith, ngokholo you can tell the mountain. wena ungayitshela intaba Faith cannot move the mountain. ukholo ngeke lususe But intaba whenever by faith, wena ngokholo you must pronounce. wena ufuna usho In other words, you can faith, wena ungaba nalo ukholo but if you don't say kodwa uma ungasho to the mountain, usho kwintaba move. uthi suka The mountain is not going to move intaba ngeke isuke only because you've got faith. ngoba wena The unokholo mountain is going to move intaba izosuka because you're pronouncing. ngoba wena ushilo You're telling the wena mountain. utshela intaba So chances are that wena kunendaba yokuthi there are many mountains kuneentaba eziningi that are in your life. ezisempilweni yakho They are not moving azisuki only because when ngoba wena household moves. awungazitsheli amen Come on. You must pronounce. wena funa kusho Tell the mountain. uyitshele intaba What is the matter? ukuthi suka hamba Now let's go back, Sisi. asibuyele emuva Few weeks back, emavikini edlulile I spoke about this man, ngikhulume ngale ndoda the king of Ahab, inkosi ebizwa ukuthi u-ahabu the king of Israel. inkosi And yako-israyeli I said on the day, ngathi lelo langa Ahab was the king. u-ahabu bekuyinkosi Mara, I can think of nonsense. kodwa egcole ngodoti Because when you move to Ahab, ngoba unkulunkulu emtshelile ukuthi ahabu there were your young people. ungashade emazweni Usikalo nyaka makhete. wena ungashade abahedeni Kuba amen. amen Usikalo nyaka makhete. ungashade abahedeni Unyala umuntu atsiba nkolo yankote. ushade umuntu owaziyo ukuthi siyaphi Because you are the king. ngoba wena uyinkosi But Ahab being Ahab. ngoba u-ahabu yena engu-ahabu Ngoba uyenza mlimuswi. yena wenza ngathi ukhipha unkulunkulu inkalo Alonyala gobela. wahamba weshadisa ngoma Olsangoma badlala sisi. weshada ugobela Ulela sangoma sama itutwane. amen Sawo level skin sam. Ayonyala real McCoy. yena wayeshada ugoqo Anyala Jezebel. washada ujezebhele
wezedonsa noJezebeli ezelandela amathosana wafika uJezebeli ayenze zokuJezebeli kunento yodwa uJezebeli uthanda uJezebeli. She came with Jezebel. weza ngobuqubu Jezebel. washlanganisa uJezebeli ephethe uNkulunkulu wakabhala Amkhisa right in the temple. wamletha etempeleni kaNkulunkulu Ahab. yena waphinde waphazamisa Ahabu wamvala kapela bawushada wena ungavele nje ngelanga lokusuku hayi wamshamba wahamba wabona ewa wadlulela la endlini. Amen. Khani ikhuphu ngapha nangapha endlini ezile uJezebeli. Be careful when you marry. Qaphela uma ushada Usiyahola Jezebel. ungayi usilandela uJezebeli. Bahle uJezebeli. Uzokushaya ithufile wamletha uJezebeli. The temple was full Ithempeli yagcwala of the things that ngezinto nethixo zakaBani. Eliya wakwaka. Eliyaze waquma Habe bana benomtsatsile khayephe manje. funa likhethe manje. Ya kamoleke wena uthi ahabukhilele o. Ahabu wena uzenalo nathi Wasiwa left right and center. wasiwa ngapha nangapha. That's when renabela khaba. Sigibela intaba Khaba ya hobe. intaba yaseHoreni. Ha Eliya the prophet. Now Eliya prophet Anabona kwani matha. elabo lephezu kwentaba Bakhethe bathathile lo tsabona. egcwele begcoba isizilo Bathadi lo tsabona. luka izinto. Eliya ani wanele bona. Eliya eqondele Adimo wanite. athi uNkulunkulu waqinisa Imsimo wana khodi. uNkulunkulu wezulu Akole amen. Ali mudimo ya phela. uNkulunkulu ophilayo Mudimo wana khodi. uNkulunkulu wezulu Alwena Jezebel. athi weJezebeli Emela kamole batho ba ha. kumele ngapha nabantu bakhe Nakaya bazabakiliwa. mina ngizoma ngapha ngibethe Aleta sikharelo. athi asenze isihlabelo Era sichisa. singazibazi Mudimo ya phela. uNkulunkulu ophilayo. Mudimo Haleluya. ya phela. uNkulunkulu ophilayo Yena. kube wuye Sichisa. esibasayo. Adina. Bahlabelele Izango. amazango Ekhala phansi mofathi. bashaya begxumashaya phansi. Lona sizango masizikwesene sibona. Bekunesinye isangoma le-SNS Arende ruhula. besisakhula Rumhela mantoma. sibulekela abantshombana Uzola nalala thambe ruku. besithi lo sisimele vela kule msebenzi Mona lesha. ephethe amaplastiki akhe ezalayo Mohayi mola yakudinga. engedle lapha ngasekhaya lephezulu. Masabale kelitsatsila mantoma. Uma kuthiwa ilanga lamathwasana Ibasikhona. hhayi yena akwazi khona. Ukuthi sabale. Besibuze bathi Lidimulela. idlozi leya Inele sokhona. bekuyiqhwala So kaletsatsi leo. ngalelo langa Hallelujah. In the house of the Lord. endlini kaJehova Badina omhawati. begida Baba ebathola mdimo. bathi bayehlisa uNkulunkulu Basikhabelo sakanoduka. hayi isihlabelo salo ukuvutha Eliya the prophet. elathi uprofethi I recognize enough. athi ayesengidile wanele Go and read in the Bible. hamba uyofunda iBhayibhili lakho Everybody now feel that uthi I'm ngishiya isikhathi sikaElijah love the prayer. ngiyathanda ukukhuleka What uthi about ngiyakhuleka uthi Nkosi Yes, yazi what ukuthi uyangizwa. Haleluya. Yazi. Amen. Leo ibanga ngiyazi ukuthi uyangizwa. Ngifuna ukuba la kunomunye umama uNkulunkulu amsize. Umama lo uNkulunkulu amsize. Angilazi igama lakhe. Yazi uthini lo mama?
Asleep. How come you Athi mongezwe umuntu athi ukhulume noNkulunkulu. Thatha umise lesibhedlela seyinhlanje. Usho thina. uNkulunkulu amsize. Amazi. Angazulwana ngoba. Angandaba lendaba zakho. Kodwa uNkosi. uNkulunkulu amsize. What is it?
tell you, Ithi ukutshela even our anointing, uNkulunkulu bekagcoba uyakhipha. Hallelujah. Hallelujah. even our anointing, uNkulunkulu bekagcoba closer, uyakusuka. even our anointing, uNkulunkulu bekagcoba separate, yena uyakususa even ebantwini. our anointing, Bekagcoba set uNkulunkulu you apart. yena uyakususa phakathi kwabantu. Hallelujah. Amen. I tell them, prophet, Wayedwa umprofethi ana lilizo, akana negama everybody in Africa, uthi ibhayibhili bekafika akala bantu abaluzi, wathola amadoda ehleli abarabu, amadoda amathathu arimajehumano wena, wathi kujehu wena ikaba, iza la amuhoka, wamdonsa asenelele mukamule, wangena naye egumbini athelele naka, ephethe uphondo likesi on, igcwele neoyili uyawayibona sisi, uyayifunda ilibhayibheli lamukhuthule, ibhayibhili ithi wamthela ulala nabo bazebani, kunesikhathi bamulima lakhuthule na, uNkulunkulu asithelayo. Amen. Hallelujah. alithathi, Akasigcobisi walamkhuthule, uyasithela anilolisinyalile, izinto ziboshelwe walamkhuthule, uNkulunkulu uyasithela amukhuthule, uNkulunkulu yini uyayifunda asalenzi, wasala egcwele apipika on, yena ehamba i-all ibhayibheli mnazima, ibhayibhili mnandi wathi wanolusukela abantu kanilozulu, bayasukela ibhayibheli mnabi, ibhayibhili mnandi afajehu, waphuma ujehu azaletsokotsotso, yena ecinca i-oil wibale awuzilia, uyifunde yosiliya bale bababeli babi, labo babili bathi muthabona wawuhafa wolo, le ndoda yokuhlala nakuyisaphi, beyikwisaphi I don't know, athi wo asekisifilo, akakisi indawo almaroshaya ba, mara bathi uyaphambana habe rina karubona, thina besikubona ribona utsitsite mbuli, sibona wena ugconyiswe nge-oil ribona waphuphuma, sibona wena uyachichila let me tell you something, ithi ukutshela hamuni bawufile, uNkulunkulu bekakuphile uzophuphuma, wena uzochichila hamuni bawufile, uNkulunkulu ulaphile ebathu batobona, abantu bazobona. Haleluya. ebathu batobona, Abantu bazobona hamuni bawufile, uNkulunkulu hamuni ulaphile muthatha utsiyeka, akekho umuntu ongamthatha hamuni bawuthathile, uNkulunkulu bekakugcobisile akana babonela, akakhuluma akana babuthoya, akakusola hamuni bawuthathile, uNkulunkulu bekakugcobisile uthathile, ugcobile. Haleluya. awugobile ugobile, Awuthasitse uthasitse. are you hearing me? Amen. Awugobile ugobile, Awuthasitse uthasitse. you can't help yourself, Wena wazi ukuzisiza. ebathu batobona, Abantu bazobona. ubala ukhuluma ngabombereko, Ubone ula usebenza ukuhlila lapha emsebenzini. ukhuluma ni-CEO, Wena ukhilela ama-CEO. ukhuluma ni-chief of staff, Wena ukhilela ama-chief of staff. awufenafena, Bongena. babona mara mo, Bayabona ukuthi la awusilisi kokhuluma, hayi awungamlizwi mana yakini. sekukhuluma kafena, Kodwa kusuka ukhina nje. unanisesiwe, Kodwa kuthile. ukumame, Amen. unanisesiwe, Kodwa kuthile. unanisesiwe, Kodwa kuthile. akhuluma kifema, Akathini. unanisesiwe, Kodwa kuthile. afana nakwamma, Ngako ngesinye isikhathi ukula mutala kodi thola umuntu ele phezulu para ulonsa simpiyo, kodwa ekulwisa wena Silvia. mara mutomuyini, awure ewe ikiri yawo, Ngoba wena lo uyitholayo asili ekizimeze, unpaid, unlimited in location, abona mupulisa utuyana, asili sinoma, ayisho lutho mara awuthoyi, ekuzoliwe. lereka kali, ngireka kali mara wena CEO, ngithenga bona isiyo ukanna wakira wawurukela wena ungathonga ungakuthungela awuniseta skete samanga staff, hayi lo ndawo ulisela nje isiketi sasemangabastandi it's because skete se ngoba lesiketi sisikama asiyabereke mboboma namastaff, sisiba kahle besigqoko ngibopho semangabastandi asiyafaka kuwena, kodwa besigqoko nguwe. Haleluya. asiyafaka kuwena, Besigqoko nguwe. sibaka musikaluyo, Sifuna la asifika mawena, Masifika kuwe. siyachenja, Thina sisele alemutu, umuntu. akamaya, Bekehamba. utenakamala awudi, Ungena ngaphakathi wena kwawo. ukamupasi, Wena ungena phakathi. Kodwa hayi. Ungena.
abantu bathi uJehu How long do you have? mawusuka la No, so. ongekho manje I said, I'm going to say, sithi uhlangana lo hlanje the relationship. izinto ziguqukile haleluya I said, I'm going sithi wena uhlangana nenkosi yamakhosi sithi wena uhlangana nenkosi yamakhosi izinto haleluya haleluya uJehu wathi ukhuluma iqiniso beningibona yinje imuhle bomusa haleluya haleluya uma ngibona yinje imuhle sithi ngihlangana nayo nami bengihamba yaziswa uThabo izinto zesishintsha kodwa inkinga ukuthi iyathatha imoshekile uJezebeli yena usabusa kodwa manje bona babana amadonga babana amahashi izinto ziyaguquka haleluya dala sikhaya dala sisokola kodwa abangena isikole kudala izinto ziyaguquka haleluya izinto ziyashintsha yena wabamba amahashi yena wabhekana nesitha iBhayibheli lithi bekade ukuzibopha ungazihamba phambili indodana kaJezebeli bekahamba le phezulu yena egcoka izinto zokugqwashisa ezingabeki ngahlanda sekhaya wabheka wabona ukuthi na yazi bemuva yazi besimfundisi wathi bophani ngibona uJehu nawuyeza abantu nomhlangabeza ukhuluma nabantu abantu abaqoba wini abahamba noNkulunkulu wabhala uthi hlanganisani bona bahlanganise bamhlanganise bengeke umhlangabeza bathi sithunyiwe uyeza uzakuthula nawe uthi nazini nina nazini ngokuthula nina bahedeni nina loyani ngaphemuva wena ngingapha ningilandeli izinto ziyaguquka babhekile bathi uzoza nomlando bashintsha nabo bona balandela nohamba noJehu bahamba bamasha noJehu inkosi yabheka athi madoda abantu bathumile manje bashintshile thumela imithi wathi yani ngitshela ukuthi uzakuthula nawe belefika wathi sithunyiwe uyeza uzakuthula nawe
family. Sithelele nomndeni. Hallelujah. Degree ya pele mo family ile ya ha. I-degree yokuqala emndenini iqale ngawe. Bonke bakhe mo ha. Laba baza ngasemva kwakho Batsena mo sekolo. bazi ukuthi kuya esikolweni Asifeli ko matric. asipheleli umetric nje. Ure kabana na hauti. Ngenxa yakho La tane tingile tsele ya fatsi. incwadi kametric nayithatha ndibeka phansi. Thomoza ka school. Ngiqala ngena isikole. Aba good influence ya ha. Wena uthethelela wakho They must fall in. funeka bona bangene nabo balandele. Are you hearing? Amen. Ule that influence. Wena ube nomthelela They must fall in. funeka bona nabo bangene. Kala ka ha. Ngenxa yakho Things must change. izinto funeka ziguquke. Hallelujah. Hello, Lord, sisi. Thina besikhula Nawula ni family tseli. bekuneminye imindeni Ulo nzo kamula. owazi ukuthi laphaya Tsolo batsela school. labo ntwana bayangena isikole. Ifele se batho ba tlhale ni. Sithi hayi bona bahlakaniphile. Abahlale. Hayi bahlakaniphanga. Somebody started it. Khona umuntu owayiqala. Yebo amen. Amen. Somebody started it. Khona umuntu owayiqala Hore kam. ukuthi la Khona le khona. ngapha nangapha yincwadi. Abara ba ranuki. Bethiwa kuyadlalwa Ba ro ke ba mu. badlalele ey'ncwadini. So hello. Laphaya He mwana ngira degree ya bobedi. umuntu anethola idigri yesibili Uzakanga. hhayi akakayenzi lutho Because someone ngoba ukhona othile over really fall in. owatshela ukuthi wena ngapha emuva. Next door. Next door Ule le family ya umma. kunomunye umndeni Ababuntu babuthe. hhayi abaphuzi bayakushaya Abukha. hhayi bayabukha Because someone ngoba ukhona othile umule ali 13 years. uyakuphuza esesena-13 Athoma ura kanipika. waqala wakhaba kwibhika Wakamula. bathi laphaya Amen. bephuza utshwala. Kamula ukamo pheko positia. Bakuva Ule le family ya umma. kunomunye umndeni How come abana bazoba ni 5? ngoba abantu baphuma bebahlanu. Batho. Yes. Uzo holwe. Bobwa. Nelokile. Ayobuya amazinyo aphukile Bathela bashiku. abehla bomvu. Wezo kamula. Wazi ukuthi lapha kuloya mndeni Yema sikhathona mama kata. wayengaba ngumntana ngilapha. Opala ukhalile mwana. Wakuthi ukhuzo Uzokumbiri obefi. jampa isikontiri. Uwenza. Uthi wenzani. Allah wala. Akhanda umntwana wakhona. Hayi afike laphathi yini. Akhombe nje. Uphuma ugogo ngenduku. Awumntana wethu akusumntana wakho. It's an influence. Lowo umthelela. You go Amen. Amen. I came to tell you. Ize uzokutshela When in your life, empilweni yakho. there must fall in. Hallelujah. Amen. In your life, Empilweni yakho. there must fall in. They must change and change for the better. However, sis, Ukulifunda they touch it upon the ishiyela phambi man. However, ukulifunda uzumela ligroup say, yena uthumela lemathimba victory. uthumela amathimba Yawufa. esine Oya, uye enqobo oya kubathenga phela kasi. uyindodana kaJezebeli uqobo lwakhe Wasibana ababuye ngoba bani. nabayana basabu Kafika muni. uma efika uthi Jahu. ejewu Are you coming in peace? uza kukuthula na What is Jahu? uthi jewu ngena nawo Lelo ntaba. wena nawe wena ngapha Izinto ziyashintsha. hilo liyatshentsha. Ngibani nawe mama. Iphi iBhayibheli boyifunda Kama ni mama na bani Jehu. uNkulunkulu wayekhuluma noJehu What about because we need? uthi mfana ngoba Let me tell you. ngithi ukutshela From today, kusukela namhlanje the temple itempeli in our feet. izonqoqeka What I need Jezebel. uma kuJezebeli Akasikhuluma ke muntu. angeke agcwatshwe umuntu Sikhumbuza. isidumbu sakhe Zoziwa kini. siyodliwa izinja. Let me tell you something. Sikutshele mzalwane Things must change izinto kufuneka zishintshe in such a way that zishintshele ukuthi the Jezebel uJezebeli that was in the family lebe nasemndenini must beg. funeka ashe. Haleluya. I'm talking about a person. Sikhuluma ngomuntu I'm talking about the spirit mina ngikhuluma ngomoya of Jezebel.
kuwe. Kutoka mo. Kusuka lapho. Everybody. Wonke Wakufa. na uyaguga emndenini. Family yote. Umndeni wonke That is 50 years. bemqala bethi 50 years. Wabalekile kwa. Izolo bengigijima Before he had intotha. ngingakayi ey'ntweni zami. Akubona ngikubona nokusuku. Bengisuka lapha mhlangano uyisisi. Walikuwa natoka. Umlungu siyakhuluma. Ngithi uthi khambe njani? Ngithi hayi phambili. Ngithi hayi besingapha. Ngithi hayi sifulele. Ngithi hayi injwayelo. Uthi uyalena lena lethi ngiyala. Athi hayi mina ngisayi lapho. Ngidlulile lapho. Lokugijima iy'nto ezinye, ukugijima kude. Ngithi hayi ngiyabona vele udlulile. Bese ufike emotweni yakhe. Uthi usawena usagijima. Ngithi mawuthi wena udlulile iminyaka ithile. Athi ngigugile. Mina ngigugile. I'm 51. Umngane wakho umuhle. Siza sikhuluma kamnandi. Athi hayi wena ubona kancane. Ngasonke lesikhathi uhamba nami. Hallelujah! Amen. They must start with you. Funeka kuqale ngawe. Amen. Somebody must Zishintshe ziguquke phezu kwakho. Uphile. Uphile. Uthi ngelapho uhamba. Uhamba njengenkosi uJesu. Uthi Nkosi, ngiyakunikela impilo yami. Angifi. Ngiyayinikela impilo yami. Uzwe ukuthi bayisengikhathele. Hayi intanga zami azisekho. Hallelujah. I stop it Ngiyakumisa in your family. emndenini wakho. The spirit of Jezebel. Umoya I kaJezebeli. stop it Ngiyakumisa in your family. emndenini wakho. Spirit Moya of divorce. wokuhlukana kwezikhathi. Ngiyakulala. Spirit Moya premature death. wokufuna kwesikhathi. Can it be so? I'm going to church. I'm going to government. Hallelujah. Hallelujah. I will Jezebel. Uma uJezebeli Akasikhulumi. angeke ngcono. The dogs Izinja will eat zizodla the body umzimba wakhe on the streets. le emgaqweni. Everybody. Wonke umuntu What you let today ebekade ephumile endleleni in your family emndenini wakho must fall in funeka yena uwele ngaphezulu and march ahambe the Lord of Jesus. nenkosi uJesu ngenxa lakho. Loya mama bekhuluma ngaye bacaba ukuthi siyadlalisa la. Asidlalisi. Uthi umbhalo omhlabeleni ngithemba yena ongihola ongihola ngofuna. Asidlalisi. Yabona mina ngoba ngisebenza la ngisebenza khona. Angizigeli indaba ezenzeka lena. Kodwa bengila ngimfundisi wami. Leyo mama nimtshele uthi uma kunento zodlala ingendo. Yes. Uma ungenazo ingendo. Snake blood. Amen. Or take a monopoly. Take a
ungadlaleli uNkulunkulu wethu. I came to say to you, Ngize ukuzothi kuwe, no matter how, ngenxa yakho they will call me. bona bazowela ngasemuva. They will be educated. Bona bazoya esikoleni bafunde, They will marry. bazoshada, They will live. bazophila, They will be rich. bona bazotsela No matter how. ngenxa yakho. Stop it also the children they are not fair. Wena ungahlali uphethe imali yokugcina. Lord, don't do any children. Na uhlala ube nemali You are Mozambique. yokuhamba uye eMozambique. Hey, I'm so over. Ublesses We're not about it. iza lapha. I'm the only one. Devil is a lie. Sathane namanga. The spirit of your death was in peace, Moya umoya wabakho umele ngokuthula. and we forgive him. Siyakuxolela. Ululama. Owa. Kama kutakuwa Ngifuna ukuza la wena uhlala khona. kwela manje. Umsisi, walele. Walele. Umsisi. Wena umududuza. Before umsisi baba. Ungakaduduza abanye. Umsisi baba. uNkulunkulu ududuza wena. Oh, the nonsense. Wonke The Jezebel spirit. moya kaJezebeli Say, oh, pastor, umsisi baba. abazame ukusiletha kuwe. Today, Namhlanje. that's the Jesus. Haleluya siyasho. Things Egama lenkosi uJesu. will turn Izinto zizoshintsha. for the better. Zishintshele okuhle. Uzophila, Wena uzophila. uzodla ukhule, Uzodla usuthe. uzoroba. Uzolala. All the dreams Zonke amaphupho. that Satan Abasathane. there is hallelujah. Nasiyazikhalimela. Egama lenkosi uJesu. Let's raise our hands first. Asilulele izandla. Would you know she went? Haleluya. You know how they are for the Lord. Haleluya. Oh, I said, Messiah, one more. The Messiah, one more too. Oh, it's a beautiful day that you created in your own image. Wonderfully and fearfully, she was made. Today we please her. And it is all the truth. Oh, I was something what is she? Rabbi Khaled. We want to be the prince. Someone here will not for okay. She will dream about angels. She will dream new songs. She will dream worshiping the Lord. And it is all the truth. Maya, what is she? If I won't be moving, and it is all the truth. Father, we thank you for the spirit of deliverance. In Jesus' name. Amen. I got something over the Hallelujah. His power much greater than the supernatural power. Ah, it is grateful. Anything. His power much greater than the supernatural
Modimo wa rona Hey, ka lebitso la Jesu Kriste wa Nazarete. Modimo wa ka o boletse le maphelo a rona ka mohlankana. O boletse o kwele ga botsebotse gore o Modimo wa re tlhokomelang, o Modimo wa re ratang. Le boga lerato la gago, le boga lentswe la gago. Re leboga mohlatswa ka madi a gago, re leboga go ba bana ba gago. Le motshehara le pono Modimo wa rona, e ba le rona, dula le rena, o tswele pele ka go re thibeletša, o tswele pele ka go re dira ka go rona. Ke rapela ka lebitso le maatla le bophelo la Kriste Jesu. Ke rapela mang kapa mang yo a leng gare ga tulwana. Modimo wa ka thibeletša bontate bohle gare ga tulwana, bomme bohle baswa Sunday school ba thibeletše Modimo wa ka, goba dithibeletšo e tswa go wena Kriste Jesu. Rena re itshepile wena, ga gona se re itshepileng sona, re tshepile wena Modimo wa rona, re tshepile wena Kriste Jesu. Go gaua gago a o tswele pele go ba le rona, dikgaokano tša gago di dule maphelong a rona gohle mo re tsamayang gona, lefase le re bona gore re bana ba gago. Ke leboga ka lebitso le maatla le bophelo la Kriste Jesu. Ke sa tlo wa hlolwana Modimo wa ka. Bless them in the mighty name of Christ Jesus.